Haleluia. Tau fakafetaʻi, tau fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ʻa e fakaʻofoʻofa ko eni, tau kei maʻu ʻa e mānava moʻui ke tau fai ai ha ngāue maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau hanga ki he ʻEiki he lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai taʻengata mo ʻaloʻofa ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi pea mau fakamālō kiate koe aʻusia ʻa e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni, ʻa e moʻui lōtolu kuo mau ʻinasi ai he pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Pea ʻoku mau ʻoatu kiate koe ʻa e fakafetaʻi, ʻa e fakamālō. Mālō ʻEiki e ʻofa hulu, ʻofa tōnoa ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō kiate koe ʻOtua, ʻaho ko eni mo e ngāue fai he ʻaho ko eni, ka ʻi ai e lāngilangi kotoa pē, fakafoki kotoa pē ke teunga ʻaki ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō muʻa e laumālie ʻa houʻeiki, pea tau aʻusia ʻa e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni, pea pehē ki he Tonga kotoa pē. ʻOku mou vete ʻi he kolope, ʻoku mou fanongo mai he pongipongi ko eni ki he ngāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he pongipongi ni, heʻikai te u malanga ka te u fai ha tau talatalanoa pē he pongipongi ni koeʻuhi ko ha meʻa ʻoku tuku ʻi hoku loto ʻi he pongipongi ko eni ke tau talanoa ki ai. Tau talanoa, tau vakai ki he meʻa naʻe hoko ʻi San Francisco ni koeʻuhi ko hono kātoangaʻi ʻa e peisipolo. Pea fakahā ai ʻa e kakai naʻa nau uini, naʻe foaki kiate kinautolu ʻa e ngaahi pale. Pea u mamata ʻi he anga e founga e ngāue ko eni, ko e meʻa lahi eni ʻi māmani kātoa ka tautefito ki San Francisco, pea te mamata ʻi he TV ki he anga e fokotuʻutuʻu ʻo e ngāue ko eni. Pea u hanga ai ʻo vakai ki he founga ngāue ko eni, ko e ngāue lahi ʻaupito. Kuo pau ke discipline e moʻui, pea kuo pau ke fakaongoongo, pea kuo pau ke talangofua, pea kuo pau ke fai ki he lao ʻo e vaʻinga. Pea ʻi heʻeku mamata ko eni ki he vaʻinga, pea u sio ki hono ikuna ʻa e ngāue ko eni ʻa e baseball ko eni ʻe San Francisco, ʻo nau uini pea hoko mai leva ki hono kātoangaʻi. Naʻe fai ia ʻi he uike ko eni, ʻi he ʻaho ko eni naʻe toki mahili ange. Pea u mamata leva ki hono ui tahataha ʻa e kau vaʻinga, ʻa kinautolu naʻa nau lavameʻa, pea naʻe ʻi ai honau ngaahi pale naʻe foaki kiate kinautolu. Pea u mamata ki he lāngilangi ʻo e ngāue ko eni, ʻa e baseball ko eni, ʻo mamata ki he ngaahi lāngilangi, hono fakangengeiaʻi mo hono foaki ʻi he māmani ko eni. ʻI ai mo e kōvana, ʻi ai mo e meia ʻo e kolo. Pea u hanga leva ʻo toʻo mai ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni, ʻalu leva ʻeku manatu ki he ngāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haʻu leva kiate au ʻeku fakakaukau ke u toʻo mai e meʻa ko eni ke tau talatalanoa ki ai. ʻI heʻeku mamata ki he ngaahi foaki pale ko eni, pea u hanga ki he kakai naʻa nau talangofua, ko hono moʻoni, ko e moʻui naʻe discipline. Naʻa nau talangofua, naʻa nau exercise lahi, naʻe tapu ange hūfanga he fakatapu, aʻu ki he meʻatokoni, aʻu ki he meʻa kotoa, naʻa nau fai ki he lao ʻo e meʻa ko ē te nau ikuna ai. Pea naʻa nau tauhi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe tuʻutuʻuni ʻe he kousi ko ia ʻoku taki ʻiate kinautolu, nau fai pau ki he lao ʻo e sipoti. Pea ko e meʻa leva naʻe hoko naʻa nau ikuna. Pea u ʻomi leva ʻa e meʻa ko eni ki heʻeku fakakaukau ʻi he anga e fai ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e meʻa ke tau hanga ʻiloʻi kāinga Tonga, ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻe fai ai e foaki pale ʻi he langi. Pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha toe meʻa te ne hanga fakaveiveiuaʻi ʻa koe pea mo au, ke ta fai ʻe foaki ʻe he ʻEiki ʻa e pale kiate kitaua. Koeʻuhi ko e ngāue tatau tofu pē mo ʻeku hanga ʻomi ko eni ʻa e baseball ko eni, fakatātā ki he ngāue ʻoku fai ʻe he ʻEiki ki heʻeta moʻui. Ko e ngāue ki he ʻEiki, pe ko e muimui ki he ʻEiki, ʻoku discipline. Kuo pau ke ta fai ki he lao ʻo e ngāue. Kuo pau ke ta fai ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai hono ngaahi discipline, pea ʻoku ʻi ai ngaahi founga ke ta fou ai, ke ta maʻu ai e ikuna ʻo hangē ko e maʻu he kau tangata ko eni ʻi he pesipolo, ʻa e ikuna ʻi māmani ko eni, nau langilangiʻia he māmani ko eni. Ka ʻi he vakai atu ki he ngāue ʻa e ʻEiki, ko e fuʻu langilangi kapau ko e kakai ko eni naʻe toko miliona, ko e fuʻu kakai ko ia te ta tutuʻu he ʻaho ko ia, ʻe ʻao ʻo e ʻOtua, ʻe piliona, piliona, heʻikai taʻelau ʻa e kakai te tau tutuʻu he ʻaho ko ia. Pea ʻoku tala mai ʻene folofola, kuo pau ke tau fou ʻi he ngāue kotokotoa pē, fakatatau ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tala mai ʻene folofola, ko ia ʻoku tui kia Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea ko ia kuo ne tali ʻa Kalaisi ki loto ki heʻene moʻui, ko e tokotaha ia te ne maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻamanaki ke fai ʻa e foaki ko ia ʻa e pale ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻamanaki ke foki mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻamanaki ke fai ʻa e punakaki ʻo aʻu ʻo fakafetaulaki ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kimuʻa ke ne hāʻele mai ki he māmani ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e pale kiate koe pea mo au. Pea ko e pale ko ia ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke foaki ʻo hangē ko eni kuo pau ke, ʻi he pesipolo, kuo pau ke ke tupu hake pē, ko e naʻe akoʻi koe ki he vaʻinga ko ia, pea ke muimui ai pē ʻo aʻu ki hoʻo lahi, pea foaki leva e pale ko ia kiate koe ʻi hoʻo maʻu ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ke ke maʻu. Kāinga, ʻomi leva ʻe au ki he anga ʻetau moʻui fakafolofola kiate kinautolu ʻoku ui ʻaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻamanaki ke fai ʻa e foaki pale ko ia, kae foaki ia kiate kinautolu ʻoku nau manavahē ki he ʻOtua, pea kiate kinautolu ʻoku nau fakaʻaongaʻi ʻa e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa e foaki ʻene moʻui he kolosi Kalevale, tafe mei hono taʻataʻa, feilaulau moʻui ʻi he kolosi, koeʻuhi ko koe mo au. Pea u sio leva ki he fuʻu pale mo e foaki maʻongoʻonga ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻikai ke ʻi ai hano tatau. Ko e foaki ko ē ʻe fai pē ʻi māmani, pea ngata pē ʻi māmani, pea ʻosi pē ia. Ko ʻenau motuʻa pē nautolu, kuo nau retire, pe kuo nau mālōlō, kuo nau hiki atu, kuo ngata ia. Pea ʻi heʻenau feinga ke tuku fakaholo ʻi honau ngaahi fāmili, kāinga, ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku totonu ke tuku fakaholo ʻi he anga ʻeta moʻui, ke tō e tenga ko ia, ko e seed ko ia, ko e tenga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻe tuku fakaholo ia ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata, ʻo aʻu pe ko e hā e ngataʻanga e toʻutangata ko ia ʻe tupu, ʻe kei tuku fakaholo pē ia. Ko e anga ia ʻa e foaki pale ʻa e ʻOtua, ʻa eni ʻoku ʻamanaki ke ta hoko ki ai. Koeʻuhi ko e pale ko ia ʻoku ʻikai ke popopa, ʻikai ke kai ia he ane pe ʻumeʻumea. Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻa ta sio ki ai, naʻa ta hanga naʻe foaki ʻi māmani kiate kinautolu ko ē naʻa nau ikuna, ʻe ʻauha pē ia. ʻE kai he ane, ʻe ʻumeʻumea. Ko e pale ko ē ʻoku ʻamanaki ke foaki ʻe Sīsū Kalaisi kiate kitaua, ko e pale ia ko e moʻui taʻengata. He naʻe ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo pē taha, ko ia ʻe tui kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha, ka ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kāinga, ko e pale ia ʻoku ʻamanaki ki ai ʻa e moʻui ʻa e Kalisitiane. Ko e koloa ʻoku taʻepopo, ko e koloa ʻoku taʻeʻauha. Tala mai ko ia ʻe tui ki ai te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku foaki tavale ki he māmani ko eni, ʻa koe pē ʻoku ke loto ke ke tali ʻa Kalaisi ki hoʻo moʻui, ʻa koe ʻoku fakaʻilonga ʻaki e taʻataʻa ʻa Kalaisi hoʻo moʻui. Heʻikai lava ke ke maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, kapau heʻikai ke ke tali ʻa Kalaisi ki hoʻo moʻui. Kāinga, ʻoku ʻoatu heni ʻa e fakaafe kiate koe. Ko e fakaafe ko eni ʻa koe ko ena ʻoku ke fanongo mai. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke hoko ko e tokotaha muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ke fiemaʻu ke ke hoko ko ha tokotaha koe ke ke kau he fakalāngilangi ʻaho ko ia, ʻa e foaki ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni kiate koe. Ko eni pē, angimui mai ki he lotu ke ta fai ha lotu maʻau, ke foaki ʻa hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ke ngata ai, tali ʻa Kalaisi ki loto ki hoʻo moʻui, kae lava ke ke maʻu ʻa e pale ko ē ko e moʻui taʻengata. ʻOtua Māfimafi, kuo u fanongo ki hoʻo folofola he houa ko eni, pea ʻoku kai mo inu mei ai hoku laumālie. ʻOku ou vakai ki he anga e foaki ʻo e pale ʻi he māmani ko eni ʻe ʻauha ia. Ka fakafetaʻi muʻa ʻEiki ʻoku ʻi ai ha pale ʻoku ʻamanaki ke foaki mai, ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki loto ki heʻemau moʻui. ʻEiki, alasi ʻeku moʻui ke u hoko ko ha tokotaha moʻui moʻoni, māʻoniʻoni ʻeku moʻui kiate koe, mo fanongo ki hoʻo folofola. Tataki au he hala ʻoku totonu mo taau, ke u muimui kiate koe ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻeku moʻui. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou lotu kiate koe koeʻuhi nautolu kotoa pē ʻoku nau fanongo ki hoʻo folofola he ʻaho ko eni. ʻEiki, alasi ʻenau moʻui, ʻa kinautolu ʻoku nau foaki ʻenau moʻui maʻa e ʻAfiona, ke nau hoko ko ha tokotaha ke nau muimui kiate koe, ke nau aʻusia ʻa e foaki ko ia ʻoku ʻamanaki ke ke foaki he ʻaho ko ia, ʻa e moʻui taʻengata. ʻEiki, mau fakafoki hake kiate koe ʻa e kolōlia, lāngilangi kotoa pē, nāunau kotoa pē, ngāue ʻaho ko eni, ke teunga ʻaki ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻiate kimautolu ni pea ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tauange ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo tāpuekina kimoutolu. ʻOfa atu ʻaupito kiate kimoutolu. Tau toe feʻiloaki he uike kahaʻu ʻo kapau ʻe ʻikai ke foki mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou meʻa ā.